¿Recuerdan las inquietantes imágenes de Unnatural Habitat? Estoy seguro que más de uno nos quitó el sueño. Vuelvo a traer el tema porque resulta que existen unos audios que pudieron ser captados al momento de conseguir estas imágenes. Cuando el virus fue puesto en investigación, se consiguió material auditivo y sin editar de algunas de las criaturas involucradas. ¿Recuerdan aquel pobre perro encadenado que estaba siendo víctima del virus? Este fue el sonido que se pudo sacar en ese instante. Se puede escuchar como el pequeño amigo gruñe y suena completamente furioso de estar en esa situación, pero la manera en que se desfiguraba su cuerpo provocó que hiciera sonidos que no serían para nada normales en un canino. Era casi como si la boca mutada fuera capaz de emitir sonidos por su propia cuenta. En la imagen de los búhos que fueron infectados y se muestran con unas enormes bocas con dientes, también pudo registrarse un inquietante audio. Es como si las criaturas estuvieran en trance y estuvieran tratando de escapar, pero es imposible. Para ese entonces, los búhos ya pueden ser considerados muertos. Por último, las jirafas mutadas también emitieron sonidos espeluznantes. Es como si el pobre animal intentara gritar, pero hay algo ahí que no se lo permite. La enorme deformidad que presentaban las criaturas les impedía llamar por ayuda y los fue carcomiendo poco a poco. Esto es algo que da para pensar y algo que te quitará el sueño de solo pensar cómo fueron los últimos momentos de vida para esos animales.